Bulatkan tekad bersatulah, ku
Horas ma dihita, huriana hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus, dan tapuka ma pertanyata, taparade, jala tapa hoho marohata, marede ita sian buku ede 565 ayat sada rodi tolu. Mar hite-hite guarni debata ama, dot guarni anaknya Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tod di perbadia, natumo palangit dot tanoon, amin. Mangasahon debata, saya hamonangat do ulahonotta, ngot maho ale parhinaloan, tersunggul ma au dibuha siang ari. Pujioku maho di tonga-tonga ni aka bangso ale Tuhan, edehonokku maho, di tengah-tengah ni aka marga, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata para sirohana sumurung, maulia tema rohanami tuho ala di joho hami tu pakirimon di hanguluan saliling di lelengna. Selehon matod dim tu rohanami asa margugu hami mangalo hisap-hisap nu rohanami. Jala asa hulului hami akan na di banua gijangi. Pergugui mahami manaluhon saluhut na yang mangabat hami tu hasonangan. Sebagada porseaon pakirimon dot pamapomon ni rohanami. Asa monang hami ro di ujungna, lau majalo tupali hami di jolom aleni anakmu, Tuhan Yesus si pangului. Amin. Sunena
Tangihon ma sikat ni patik na tarsurat di 2 Timotius 4 ayat 2. Jami tahon hatai hajongjokon ditiki na une nang so une, picang paingot, apoi marhite tenasa labas ni roha dohot pamuade ayon. Rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pergugui mahami, maulah nobar tu patikmi. Amen. Tatopoti masadok dosata martangiang mahita. Ale Jehovah debata amanami para sirohan hasumurung, diolon hodo sodang mi patiurhon dalan nami tuhanguluan. Jala di halomohon rohamdo asa tung sadok na marhosa mian di bagasan sodang hatiuron nasianho. Narodo hami nuayang tuado pamu manopoti dosa nami, jumot jotando hami mauhom di bagasan haholomon nami. Dang hukap hami pikiran nang rohanami manjakon sodang hatiuron nasianho. Ditugu-tugu hodo hami marhite ragam ni pangajariommu. Dipakulingi hodo hami marhite hatam nata surat di buku nabadiai, nang marhite pangajarion dot jamita na pinasahat ni akan aposom. Alai jot-jot do Paulos so hutangion hami aka pangajarion nang jamitai. Hurang do ringgas nami mangguruhon jala pahusor-husor hatami di ngulu nami na mabayan hami saimian di haholomon. Disuruh hodo ganup halak nong majalo sodang mi gabe sitidangim lau mamaritahon barita nauli tu sadok na tinopa. Ale jot-jot do hulau si hami pasuromi, da ikon marsinodang manian ngulu nami tada ni naung hujalo jalahu hanguluhon hami sodang mi. Hurajumi jalahu topoti hami do, dang sian nasa gugu nami papatarhon sodang mi, marhite pangalaw nami sigano pari. Di halomon rohamdo asala martaba aka halak na porsea jalana pinalua ni holongmi. Alani disuruh hodo sadok huriam di portibion patupahon ragam ni ulaon marbarita nauli asalam torop aka na porsea. Asi maroham di huriam jala marpamuati maroham di hami ala jot-jot hulau si hami parsuromi. Palabas maroham mida hagaleon ni huriami molo sipata gubondangan holeon hami roha nang pikiran nami para dehon aka ulaon seremonial sabing. Hape lupa hami diaka dongan nampak kasih holi sinodang mi dohot nama kalunguton pangurupion. Taingon hamuma baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosatka. Songon sitong na mangulu au ninna Tuhan Jehovah tung na Solomodo rohaku mida hamatian ni parjahat
nalomodo roh haku mida hamu mulak ni parjahati tumadikon dalanna asa mangulu ibana asa ngapon mah di debata na digijang. Amin. Sai patau maniku ale Tuhan Bapa tarhoni daulimi Tuhan suruh motonimi saor terohaki lau papo tarholong Sai patau mandiriku ale Tuhan Bapa tarhoni daulimi Tuhan suruh motonimi saor terohaki matahari parupasam Tabegema hata ni debata turpup di hari minggon nang epistel nani enet jan Markus 10 ayat 14 rodi 10 walu. Dungi muse uju hudul nasida mangan di pataridohan madirina tuna 10 sadai di picang ganggu doh jogal ni rohana sida ala soporsea nasida diakan naung marnida ibana naung hehe sian namate. Jadi nin nama mandok nasida lau mahamu tu lihat portibion jami tahun hamu ma barita na uli itu nasa na tinopa na porsea jala terdidi dapotan haluaon alai na so porseai hona uhum do jala omma tadda akan mangihu tu na porsea pabalio nasida do akka sibolus marhite-hite guarhu dot makatahon hata na baru joputon nasida do akka ulok jala nang diinum rasun hamatean dak pola mahua nasida ape hono nasida ma tangan na tu akan na marsahit gabe malu ma hilalauna disima saatna martua do akan na tumangihon hata ni debata jalana upeopsa. Amin. tidakon ma hapor siautai songona hina tidakon ni dongata sa porsaon disadok portibion rab mahita mandok au porsia di debata jahuba ido ama pargogona suatu dosan
natu mo palangit do tano. Aho porsia di Jesus Kristus, anak di debatan syahubana sasadai, imana tinuboni si Maria, na gabe-gabean senton di perbadia, adorang soha bubuhan. Ido tuhata, natu mau na bernit di pangumuan silatus, nama tatar pajalo ibana di hau pinar silang, natu atu banotoru, mulak mangulu dada patuluhon, nama naik tu surgo, lahudul tu siamun di debata Jehovah, amanai parkurna sohatu dosani disima ibana pai memulak sogot tu tanoon mangumi halak na mangulu dot na mate au porsia ditondi perbadia heladong sada huria na badia huria to panihla Kristen akan na badia dot ya sesani dosa dot ya tay na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak na mate dot ya ngulo na sorasuda amen. Shalom, Horas. Kita akan memperhatikan warta jemaat kita pada hari Minggu ini. Nama minggu yaitu Minggu kelima Dung Trinitatis dengan topik Hamudo Suratni Kristus. Kamu adalah surat Kristus. Pada hari ini 30 Juni 2024 di ibadah pukul 7.30 dan pukul 10, gereja kita akan melayangkan ibadah Minggu Jubileum ke-125 tahun Zending HKBP. Dan pada pukul 17, gereja kita akan melaksanakan pesta puncak perayaan bulan Zending Jubileum 125 tahun berupa malam puji-pujian. Firman Tuhan akan disampaikan oleh Pendeta Marieta Simanjuntak. Pada saat ibadah pukul 10 ini, firman Tuhan akan dilayankan oleh Amang Pendeta Dr. Martonggo Sitinjak. Selamat datang kembali Amang di gereja kita HKBP Bandung Reformanda. Di tengah kita juga hadir Inang Pendeta, hadir ya Inang ya, bisa berdiri Inang Pendeta Boru Huta Barat. Selamat datang Inang di gereja kita kembali. Persembahan pada hari ini kita akan memberikan persembahan dalam 2 amplop, yaitu 1 amplop untuk Huria pembangunan dan juga kantor pusat yaitu sentralisasi yang akan kita serahkan ke depan altar kita. Pada pukul 17 kita juga tetap akan memberikan 2 amplop persembahan ke depan altar, tapi 1 amplopnya khusus untuk dana Zending HKBP. Kita juga akan turut berpartisipasi dalam Zending Jubileum 125 tahun HKBP. Untuk tanggal 7 Juli 2024 kita akan menyerahkan 2 amplop persembahan. Yang pertama untuk Huria, pembangunan dan juga sentralisasi kantor pusat, dan 1 amplop untuk dana sosial atas meninggalnya Inang Simanjuntak Boru Hasibuan beberapa waktu yang lalu. Berita jemaat meninggal pada hari Senin 24 Juni 2024 di Bandung telah meninggal dunia Ibu Farida Marliani Boru Hasibuan, tutup usia 66 tahun 11 bulan, alamat di Jalan Cisokan, jemaat dari sektor 345 Dago. Keluarga yang ditinggalkan Renato Simanjuntak, Daniel Simanjuntak, Alvin Simanjuntak, Amanda Simanjuntak, dan Esther Adinda Simanjuntak. Kita doakan seluruh keluarga diberikan penghiburan dan kekuatan dari Tuhan. Setelah ibadah pukul 10 ini, di gereja kita juga akan dilayankan ibadah penghiburan bagi keluarga Inang Simanjuntak Boru Hasibuan beberapa waktu yang lalu, seperti diwartakan jemaat meninggal. Seluruh jemaat khususnya sektor 345 Dago diharapkan untuk menghadiri ibadah penghiburan yang dilaksanakan di gereja kita.
Berita Badan Pembangunan Gereja. Untuk meningkatkan pelayanan gereja kita, Badan Pembangunan Gereja telah merencanakan penggantian proyektor yang akan menjadi 2 unit LED Videotron. Oleh karena itu, BPG memohon dukungan doa dari kita dan juga bagi Amang dan Inang yang berkenan memberikan dananya untuk merealisasi rencana tersebut. Untuk berita Dewan Koinonia Sekolah Minggu pada hari Sabtu sampai Minggu 6 sampai 7 Juli 2024 bertempat di Grand Nirwana Lembang, Jalan Anggrek nomor 38, Cikole Lembang, akan dilaksanakan kegiatan sekolah minggu liburan berupa ibadah, games, dan keakraban anak sekolah minggu, guru sekolah minggu, dan orang tua sekolah minggu. Pendaftaran sekolah minggu liburan bisa diakses melalui link yang tercantum di dalam warta jemaat kita atau melalui guru sekolah minggu. Seluruh ASM, orang tua, dan guru sekolah minggu diharapkan untuk mengikutinya. Seksi perempuan. Yang pertama, PS Werut, pencarian dana kunjungan gerejawi pada hari ini, Minggu 30 Juni, untuk tanggal 7 Juli dan tanggal 14 Juli, PS Werut akan melaksanakan pencarian dana berupa penjualan makanan di halaman gereja untuk mendukung kegiatan kunjungan gerejawi tersebut. Yang B, ibadah pemberangkatan tim Festival Paduan Suara Perempuan pada hari Kamis 4 Juli 2024 pukul 19 bertempat di gereja akan dilaksanakan ibadah pemberangkatan tim Festival Paduan Suara Perempuan untuk Festival Paduan Suara Perempuan HKBP Distrik 18 Jabar Tendie. Parhalado dan seluruh keluarga tim Festival Paduan Suara Perempuan diundang untuk mengikutinya. Informasi tambahan untuk seksi jending, berita Dewan Marturia di seksi jending yaitu Pesta Puncak Perayaan Bulan Jending Malam Puji-Pujian. Pada hari ini 30 Juni 2024 ibadah pukul 17 gereja kita akan melaksanakan Pesta Puncak Perayaan Bulan Jending Jubileum 125 tahun berupa malam puji-pujian. Seluruh jemaat diundang untuk mengikutinya. Paduan suara yang melayani dalam malam puji-pujian tersebut yaitu pertama tim Festival Paduan Suara Perempuan, Kor Ama, Anak Sekolah Minggu, Paduan Suara Sekoci, Paduan Suara Glorius, Paduan Suara Wanita Abigail, dan Solo Kristi Pasaribu. Juga akan mengikuti NHKBP Bandung Reformanda dan juga kita akan mengadakan kor gabungan. Dalam minggu ini, tanggal 24 sampai 30 Juni 2024, dalam warta jemaat gereja kita ada 23 orang jemaat yang berulang tahun. Apakah ada ibadah di kebaktian pukul 10 ini? Jikalau ada, harap untuk berdiri untuk menerima hadiah firman Tuhan. Selamat ulang tahun. Baik, terima kasih. Parhalado dan jemaat HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun tanggal 24 sampai 30 Juni 2024. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam 1 Korintus 1 ayat 5. Sebab di dalam Dia kamu telah menjadi kaya dalam segala hal, dalam segala macam perkataan dan segala macam pengetahuan. Selamat ulang tahun, Tuhan Yesus memberkati. Berita keuangan. Dalam minggu ini gereja kita menerima total penerimaan keseluruhan 19.469.000 rupiah. Penerimaan untuk huria 11.177.915 rupiah. Untuk sentralisasi atau kantor pusat 7.181.185 rupiah. Dan untuk pembangunan 1.041.599 rupiah. Demikianlah warta jemaat kita dalam minggu ini.
Terima kasih atas perhatian kita semua. Tuhan Yesus memberkati. Selanjutnya kita akan mendengarkan pujian kepada Tuhan dari tim Festival Paduan Suara HKBP Bandung Reformanda. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu untuk kita semua, Amang Inang dan anak-anak kami, Naposo. Yang kami hormati, Amang Pendeta Burhan Sianturi, Amang Pendeta Nababan, dan Amang Inang seluruh Parhalado HKBP Bandung Reformanda. Amang Inang, kami dari Seksi Perempuan HKBP Bandung Reformanda akan mengikuti lomba paduan suara perempuan sedistrik 18 Jabar Tinggi yang akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 13 Juli di Auditorium Universitas Maranatha. Amang Inang, kami mohon doa dari Amang Inang semua, seluruh ruas HKBP Bandung Reformanda, agar kami dapat menyanyikan lagu puji-pujian yang telah kami pelajari selama lebih kurang 2 bulan. Dan kami dapat menyanyikan nanti di hari H dengan baik dan benar. Kami juga mengucapkan terima kasih banyak kepada Amang Inang yang sudah berpartisipasi mendukung kami melalui dana. Kiranya Tuhan memberkati dan semakin bertambah-tambah berkat-Nya bagi Amang Inang semuanya. Amang Inang dan anak-anak kami semuanya, Naposo, kami juga butuh support dari pada hari H. Ya Inang dan Amang semuanya boleh datang ke Universitas Maranatha di auditoriumnya pada tanggal yang telah ditentukan tadi, dan tidak dipungut biaya atau gratis ya Inang. Boleh kami di-spot dengan kehadiran Amang dan Inang yang bisa hadir di tempat tersebut. Dan ini juga ada pengumuman tidak boleh membawa makan dan minuman, yang sebanyak-banyaknya boleh datang supaya kami lebih semangat lagi ya Amang Inang, dan semuanya kami boleh didukung karena kita adalah HKBP Bandung Reformanda nomor urut kedua. Jadi mungkin bisa lebih awal datang karena acara akan dimulai pukul 9 pagi. Amang Inang, inilah kami Paduan Suara Seksi Perempuan HKBP Bandung Reformanda dengan nomor urut 2. Terima kasih.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita. Barita nauli di pesta sending pasaratus 25 hon di HKBP. Imana nienet sian surat ni Apostel Paulus tuhuria Korintus napaduahon. Di bidu tulu ayat 2 rodi ayat 6. Jepek do ayaton. Alani takasma tapai hutihut di bagasa rohata. Hamudo surat nami. Naung sinuraton tu bagasan rohanami. Natinada jala jinahani saluhut jolma. Aitadado hamu surat ni Kristus nahu paturehami. Sinurat sodoh tinta. Marhite siat toddini debatana manguluido. Dada tu panuratan batu. Alai di panuratan daging. Ima ate-ate. Pos do rohanami taringo tu situ debata marhite-hite Kristus. Dada tahu hami sia diri nami anggo tung mamikiri agia aha sia diri nami. Sadok sia debatado hatauon nami. Ibana do patauhon hami gabe parhalado di padan nai baru na marhite sia toddi'i. Dada marhite sian surat. Aina mamunu do surat. Toddi ido panguluhon. Ido sahatna. Huta Korintus ima ibu kota provinsi Akhaya. Salah satu provinsi ni harajaon Romawi. Jadi kota nama judo kotaon ditiki. Targor di bana pusat perdagangan, ekonomi, pusat budaya, pusat pendidikan. Jala doh datahe pusat agama. Ala rodo jolma sian desa nawalu 2 tahun. Marsiajar, martiga-tiga. Laos di bonde sida do ugamona. Di banda dong di si dewa Aprodite. Dewa kesuburan. Adong di si sinagoge ni halak Yahudi. Hala nungatong sahat halak Yahudi tu ingana non. Jala sia Jerusalem dua ke guru ni halahon. Guru nama Rijazah. Na mempunyai SK surat tugas. Jika nadong do lisensina asabui mengajar dia ke sinagoge taringok tu hukum Taurat. Jadi tardo hutana kompetitif. Semakin bagus kita mengerjakan hukum-hukum Taurat dan membersihkan persembahan-persembahan yang benar kepada Tuhan, kita selamat. Jadi kita harus menyenangkan Tuhan dengan persembahan yang baik. Itu benda biru-biru dan boy cacat, bayanon gabe persembahan dah. Gak bisa. Kona terbaik. Tarsong opa durung otai, ay kadak ya taba biar ga 10.000 nama riba bekan. Dang beda, anda julo nama masa yang kunang dang bekan. Itu rokan nebarutus nama tabai kan. Garia dan wayang mulai malas memang ali oke peng. I transfer hamu nama kan. Adi pas padita do beng nomor beng muna tu akaruason. Dah pas satu muda to, ngasih butuh nasi dia transfer nadinggan. Unang talu huriai pabotoh tu akaruasi.
Ai setok tradisional sudi, seholan harga 10.000, 20.000, 50.000, 100.000 seholani, unang bebet to. Ngajaman na, apalagi orang-orang muda ini banyak manajer-manajer di sini. Ya, kasih aja nomor rekeningnya supaya mereka persembahan kepada Tuhan. Alai unang moru ate dinasodalan nah hidup to ngada. Apalagi kapare donakin, ayang gudiau ang gudimu ne, nomor saya deh ba. Hidup ba. Dakota lang nasa sapinya yang mabigida. Ay sejulo na senyum dua lahin na marede. Abi na senyum ngabe. Hidup. Una meto bahagia inalay saram. Una nga to. Bahagia. Hidup to nga. Sending HKBP. Torte una sending HK. Una nga to. Mengalir ibana. Mengalir sedirita. Ay mulunung mengalir idutan dari persembahan dadenggan sian jiwa dari hati hidup. Jima ajaran nilai Yahudi, penuhi hukum Taurat, bayar persembahanmu, engkau akan selamat. Jadi jagoni halak Korintuson, malah bersaing dua losaha do pengaruh natuhuria. Ay memang gereja itu tidak bisa lepas dari kehidupan masyarakat. Kita tidak bisa menjadi orang aneh di tengah-tengah masyarakat. Kehidupan masyarakat itu juga adalah menjadi kehidupan bergereja. Kalau masyarakat menderita, gereja tidak boleh bersuka cita, bergembira, menikmati kesuksesannya. Nggak boleh. Dia harus ikut dengan masyarakatnya. Mengalami derita itu juga. Kalau masyarakat bersuka cita, gereja juga ikut bersuka cita. Maka memperbaiki masyarakat itu adalah wajib, dan itulah zending pada zaman ini. Jadi ala dipengaruhi masyarakat dong uluni ruasi halahon, tibodo konflik dihalahi, tibodo perbedaannya lahi. Aina berbeda perlu do hamuna, perlu do. Alai unang sampai mar sirang, unang sampai masyangatan. Alana mulu berbeda itu berpikir juga, pete, pikir hono subuh wan, ikut kebainin na. Jadi meningkat cara berpikir na, alai unang makosomi, begitu toh anda. Ikon berbeda ni merhamaranggi matong, berbeda di bagasa kolong, alai mau latusan nate, mau latus siapa berbeda di bagasa kolong, oh huliam marahasiana. Allah itu bermusuhan dengan manusia karena dosa. Dan permusuhannya terus menerus, tidak akan pernah berhenti. Karena manusia selalu melakukan dosa. Tetapi Allah itu tetap mengasihi manusia. Dakya so holong di rohani mana. Nak peturus dumar beda jolmai doh di bata alan di dosa. Jadi nak pola so nak keberatak kita mula dong akka persoalan hoti-hoti. Jalan aja. Tetapi harus ditutup dengan kasih hidup. Soal jemaat Korintus marsoal malai. Au pengikut ni siapa polos doa. Ala ahli filsafat atau siapa polos ona tong. Ini juga mitane jago. Itorhona sugeri bigi musuki ngoni ngahona tong imana ini mana tok kan. Alirona sing au pengikut ni si Paulus do ina. Oh lo si Paulus marjami tapi gejang-gejang ngodoh-hodok jol mai bae ina. Suatu san. Manangah hajamitana ina. Anggu siapa loson itu tertekas nina. Rona sing berbeda hamusi. Au pengikut Kristus do ini mana? Dang doh tadi persoalan munai. Hubai persoalanku sendiri ini mana songone. Terus mengalami konflik. Doh berminggu biar tok kalai marsoal do. Perjamuan kudus mahalai hamuna. Roma kapar hepengi jol mangalangi halai tong kan. Dungi sisa-sisa nama tu akka. Nepugu sih ya mang, do perjamuan kudus betok melahirkan kecemburuan kan. Dungi tahunnya martu HP tong berbeda, dapat nama karunia, tadok majolon wang berbahasa lidah kan, tabot do berbahasa lidah kan, dapat nama berbahasa lidah, aturnya mana mah, au do noja, ai di lehor debata do tu au berbahasa lidah, romo senasing, nah ngujago do au, si leo na hujalo bernubuat do. Rona sing dah
si leon-leon na tu au na jumago. Si leon-leon hikmat do dia uninna. Rona sing muse, dango karunia na hujalo dangi karunia penyembuhan au no jagoinna. Amang si leon-leon do tu penglubah jagong. Na di leon do tu mana ale tong do pe makilala ujago. Wah, memang entusiasme mereka itu buhian. Alayatik pesongoni. Saya holong dorohane si Paulusi tunasi. Saya holong dorohane. Itu butuh nanget. Oh lo, au Paulus manuan. Siapolos maniram. Ale yang guna batu buhon debatado. Jiholam manuan doa. Gimana maniram? Debatado narumikotin. Dia tu sirua sih mah itu tuh wah Tuhan itu pasang apa tahalat cuma manuan tahalat cenang na manira mina bah nange dia jari lam jono ruasi lam jono ai mula nomor minggu kita hamunai nasi Paulus mah mula dong si leo diho pakai mai mabain asa tabu persoran nina mulung adong makatai berbahasa lidah sahalak, unak bepola nasing be sahalak mak, alai kon adong na menerjemah hodain. Unak makatai nasing tu sadisihin na. Oi dua te. Si leo no kape lau tu debatado, dang na lau tu diriku. Lau tu nato nanget. Lama toras luas ni huriai. Ai dimulai na dangolo huria mengurupi nasing huria Korintuson. Dangolo. Beta tahu rupiah kajanda di Yerusalem nina. Doakan apa gue sini. Bah, aulu zaman mula bagaimana mengalangi inna hamuna. Tersongoni itu halahi di mula nih. Mula neng mang aku mangulah ho inna. Ya siapa bekerja keras dia akan mendapat. Kenapa dia miskin? Karena malas inna. Bah, ngiri dua deh. Bahasa buku salai ala malas inna. Ngiri itu naroha. Habis hubereng madaba ala sakuta huta doau. Si hubereng makan huta ikan jam 5 menunggu tiri pengalau mengulah muna. Mengulah. Tang nang ko sarapan depi. Anong borngi jepi itu biasa ngulak kan? Ro kopina, ro haumana, ro kolna. Ro per tiga imana gabi agenna. Songoni satu ngamati pengulun sorok kasih di mana? Nama ngomong ima per tiga. Sidang alana malas na sili benda pugos daw. Karena sistem. Karena tatanan ekonomi. Mereka yang bekerja di awal memproduksi tidak mendapat keberhasilan yang besar. Tapi mereka yang punya kemampuan untuk mendistribusikan produksi mendapat untung lebih besar. Lebih besar lagi mereka yang meningkatkan kualitas produksi. Lebih hebat lagi untungnya. Lebih hebat lagi mengubah produksi menjadi produk baru. Lebih mahal lagi. Makanya lebih kaya. Jadi sistem doma baik dan alana malas. Dan alana malas. Berbahagia matong halana di Korintus ala di kota ala hidiat tu simbar 3 dah. Itu dah. Tersong kamu di reforman Daudi dah itu sebahagia hamuna dah. Amang akana pistar akana bisuk aka pertiga ka pegawai itu so madok mulia teh itu Tuhannya teh. Itu dah. Ale unang pola rokok kamu. Oh lo ne hute na malas dak pola kirim tongo camuda hoti kah. Hoti pe. Coba mah orang mulai tongo camuda korot wakka. Tu si sohok tanah hute ya teh. Itu, baru gue pindah balgenain dohonokku. Orang yang hebat ialah bangun kampungmu, pindahkan asetmu ke Tapanuli supaya maju Tapanuli itu. Itu tuh nggak ada. Baru Banggola di Sodok buti hidup memang dang buti hidup Kalau yang gurung kumai asetmu di sana rumani, wah makin maju daerah ini. Alai lakukan karena kasih. Kalau ni holong ni roha, anggu itu bu metong dah, namar hurio nate. Jadi kunujiot tadi kamangin nate, dingulut tasigan upare.
Jadi nuaeng anggo di tahun sendingon masih patu pokte te. Ai temata hamuro surat ni Kristus itu ate. Para bohama nuaeng so. Ai buru gejang temar jamita so. Apalagi saya di beda. Gejang mau mana te so narobi minggu naroto son. Sahali do punduli. Sahali do. Holong do rohani si Paulus terus tuhuriai nak pesongoni posina diae ibana. Gariada nungaro aka guru-guru sa Jerusalem madok dak sitong dan yajar hon ni si Paulus si. Na sitong ima pati ni debatadina. Ayah horo diajar si Paulus. Ro ibana madok haluaon dang membebaskan jiwa sia daging ni nebana. Haluaon dang menyatu dohot kosmos ni nebana. Haluaon bukan karena melakukan hukum Taurat atau persembahan-persembahan suci. Itu hanya alat penolong mendekatkan diri kita kepada Tuhan. Alai haluaon ima alani asini rohani debata di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Nama nesa dosata jalan mangukap hanguluan nasora sudah di hita asa parsidohot hita di hasonangan seliling dililing nanin. Jahudi manang so Jahudi diasi debata disesa debata dosata dihaolongi debata hita idu mabek kita malua di jalo halak Korintus sommai jut marohani halak Jahudion nggak mau rupat camotan nina dang robe biru-biru be persembahan benina. Ngamar salah bihiton. Itu rumah dak kasih si Paulus. Suku kamu ina. Adok surat nih. Adong SK ni mana? Si Jerusalem ina. Dak sakator pusat AKBP maksud tu. Suatu gawe salah. Adong SK na si Jerusalem ina. Berang adong. Ima. Adong ijazah na. Berang adong. Dungi Roma si Paulus mendok. Hamu akan awaholongi. Hamu do surat nami. Hamu do surat ni Kristus. Nasinurat somarhite tinta. Alai di surat todi perbadia tu bagasan ate-ate. Marhite todi perbadia. Hamu do ni. Parbuoni ulauni do namano Tuhon ninna. Rekam jejak do na perlu ninna. Dan soal legitimasi ninna. Apa yang kau lakukan, apa yang kau hasilkan, itu yang menentukan ninna. Bukan legitimasi. Bukan. Alani hamu do surat ni Kristus. Imana saat tu hita sadarion hita main na surat ni Kristus. Nabui jahaon ni ganup halak. Sebagai mahita di jahana toro pidot tong moy. Sono de sedingon na julu da. Si Paulus borhat tu Korintus, tu Efesus, tu Galatia, tu Tesalonika, tu Athena, tu gurang ka kota. Dan adong mengutusi bana. Dan adong bisop mengutusi bana ti kirang adong. Alai tod dini debata. Borhati bana. Ima di awalna kan. Dungi lemeliling jongjong mahuria kan. Adong ma bisop, adong ma paus kan. Ditongos ma aka pangula. Lemuleleng lahir ma badan sending sekitar 1800-an. Ima di sima sending na paling marak kan. Ditongos ma sian VWM Verenigde Evangelische Mission magorina julu. Nuang gebe UIM United Evangelical Mission. Manang Barmen Mission sa Jerman. Ito ngos masih no Mensen, ito ngos masih Heine, ito ngos masih Klammer, ito ngos masih Betz, ito ngos masih Panasel, ito ngos magudang ka misionari sa Jerman. Adong mamusit na manongos misionar sa Simonson do liman siya Amerika. Adong sen Inggris. Jadi adong ma sender, adong magower. Di parade ma akka misionari si. Belajar ma homar hata Batak, asaboy holahu tu halak Batak nina. Belajar ma homar hata Papua, asaboy holahu tu halak Papua nina. Belajar ma ho hata Korea, asaboy holahu tu halak
Korea. Belajar maho tu halak Jepang, hata Jepang asabu lahu tu halak Jepang. Songoni mah di abad ke-18 hingga abad 19. Itongos majol magabi misionaris aladang marugamo dope nasida. Alai di abad 20 nga mulai berobahi. Dang be tongos masa halak tusan ni nadang be. Bohana ma ngadong be di si persekutuan orang Kristen di negara e. Beta taurupi halahi, ta berdayakan halahi nina. Ta ajari halahi bohado mermisi itak nyata boy nina. Diberdayakan ma masyarakat lokal. Idu ban halak Batak nunga bersending tu rupat. Mersending tu mentawai. Mersending tu pak-pak, mersending tu simalungu dok nasing. Jadi lokal nama tong memberdayakan. Hita nama pasahato barita nauli tuna humalia kita. Di abad 21 terjadi perubahan besar. Zending manang mission bukan lagi model itu, model oikumene. Oikumene inklusif, menyatu. Jalan oikumene ini tidak terbatas pada orang Kristen saja, tetapi menyatu dengan masyarakat. Bohado halak Kristeni mangulu rap doh naso Kristen dope. Asa doh da sida madai pasu-pasu ni Tuhan Yesus. Aha masih patu paot tu nasida tu tetanggata tu nahumaliang ta asa doh nasida madai pasu-pasu ni Kristus. Rap mahita do gereja nasing, rap mahita do ugamo nasing. Rap makatai taringo tu waso ni debata. Ido sending di abad 20 sada. Apalagi nungadong nuang teknologi modern. Nataguari Facebook, Twitter, YouTube. Bau ganas do piudah. Nagudanga di si parsohalak kida. Ma si merbedai halau suwino to habeda ne naroha kan. Ay haro pula bilau Tuhan ni bahasa bilau Tuhan ni bana do mebelei ba. Baya hama mampuni ba mebelei. Jangan bela Tuhan Yesus. Apa hakmu membela Tuhan Yesus? Dia yang membelamu. Emangnya Tuhan Yesus lebih kecil darimu? Orang kecil yang perlu dibela bukan orang besar. Orang besar yang harus membela orang kecil. Maka Tuhan Yesus yang membela kita. Jangan pula membela, itu salah itu. Ngapain? Haholongi mak, doh nama kasugoko haholongi udah selesai itu. Tuntas itu. Jadi Imam Sita di tahun 125 tahun sendingon di tahun okumene eksklusif. Bahwa mahitate. Ahado tajalo si Kristus. Asitong do persia hamu masuk kamu tu surga. Sebenarnya guru hida. Si itu do masuk kamu tu surga. Wah, do. Saya masuk surga. Kau ni dah. Karena Tuhan menyediakannya. Dan Tuhan membawa saya ke situ. Saya masih berdosa. Iya. Sina sumber dosa horoa. Hita nama ban dosanya belga, dosanya geleng ina. Anggun ne bedio no bedia ita ngadongi. Holan na pinar bedia ni debata ado adong. Di parbadiai lepatana Husei sadosa minna. Roma hotuau. Husei sadosa minna. Dan ngadong au nga deka manggulahu na sohasia winna. Boy, hamba bukti na naswaya manggulo na sohasaya hita. Hado cemburu ho baga bejundongan mo. Ida makan, ima. Sudah itu hita ya margosa. Alai ibe to marapa asal matorus hita tu Tuhane. Oh, nek tu surga do hapeau. Bo hamadelanna. Roma tu ane Husei sama do samda. Huha holongi hoda, hu pasu-pasu hoda. Huasi honin. Meiro tunda. Atong imazahon ni jol masakita. Si jalo asini roha doa. Boha maha pataran ni. Halak nama jalo asini roha. Ringgas doi mangalehon asini roha. Iya izinalo ido nilehon. Ido banna ikon ajaran na denggat tidak danak asa ajaran na denggan harwar. Tuhan mengasihi kita, maka kita juga mengasihi orang lain. Tuhan mengampuni kita, kita juga mengampuni orang lain. Itu tong diberkati kita. Tuhan memberkati kita, kita juga memberkati orang lain. Itu asini rohani Tuhan.
Jadi imannya jauh ni jol masa kita teh. Gabi para si roha, para holong ni roha. Jemolo mula kita, ay sojo tahe. Ay liling ko hita mangulu, liling ko hamanong mangulu. 30 tahun naik. Arang binotra teh. Nah maksud sotung sanga mate hita dakya. Patupahon dan inggana teh. Agana tabuan na mengampuni on. Jauh lebih enak mengampuni daripada diampuni. Believe me. Jauh lebih enak memberi daripada diberi. Believe me. Jauh lebih indah mengasihi daripada dikasihi. Itor songan yang dosian hati-hati muloni haholonga joma. Itor songan yang sebes pakilala. Sebes. Itor songan nemelu do buweni molongan yampunan sadahalak. Ngamelua behulala. Jemolo diampuni be agata hepa tak salah mau teh. Kan adong kepebeban kan? Tema, saya sama dosa min agata he. Sugari dang marsalah udak pola saya sauna dosaku. Adong kepebeban kan? Manangileo ni be aga sugari ruk kepek udak pola lelo na hiana wain. Adong dope sesuatu yang berkurang kalau kita bagus juga diampuni, bagus juga dikasih, tapi jauh lebih indah memberi, mengasihi dan mengampuni. Wah, masa jadi ngunia teh. Bayang ku sorong dohita hale anu nate. Kalau gitu marilah berlombalah dengan sekuat doamu, dengan sekuat tenagamu meminta sebesar-besarnya berkat Tuhan untuk kau salurkan. Tetapi jangan pegang terus dalam dirimu, nanti terlalu berat. Sotung diti papasu-pasuiho. Maruk doku. Luzung gawe to ulu, ay gurang jol to ulu ni sol malani gurang ngartana no aing. Ay tuji nama bekon rohana kan. Aga buhana be nokku pahabis conon terpahabis cebe kan. Habe nganeng mate mana? Aga lu jeki selilingu. Banarok kapi dia woni ne mana? Bayak ko law mate pe menderita. Be ku law mate nama tuji nama oni na bayangkan. Jadi mintalah sesuai dengan tuk bahasa Batakna. Cukup. Tetapi minta berlimpah-limpah supaya Tuhan membuatmu menjadi jalan oikumenis, jalan berkat, jalan surat Kristus, menyalurkan banyak berkat kepada orang lain supaya sukacita sorgawi makin meningkat. Ingat, apa yang ada pada kita hari ini sesungguhnya bukan milik kita. Itu sesuatu yang pernah datang kepada kita dan itu bisa saja melintas dari kita, maka sukacita akan ada di dalam diri kita. Atau gawe surat ni Kristusi mahita di nguluta sigano pari ngapai mahon waeng adong di luaran pai mahon holong ni roham di pasu-pasu Tuhani maho menjadi diusian diri menjadi mersangat Tuhani jala tabba las ni roham martang yang mahita alemang perdengkan bahasa hupuji hamiho alani asini roham holong dengan ibasam napalua hon hamis ya dosa doha amatian Tuhan uluan da sora sudah jalan nama alas hami mangulun waing di bagasan holong di bagasan pasu-pasu di bagasan pangaramotiomu di bagasan ka nadinggan di persora siganuparin nama sisa dosa jalan nabui makirim mertabba-tabba akan nauli di bagasan uluna. Hupuji hami maho ala ni sudi pasu-pasum nang huzalo hami dohot nanaing jalon naing merasa sadabi jala pakeo muganu bruas mon dalammu papatarhon huasomi tutorop halak asatari hami songon surat ni Kristus nang majalo asini rohasian mangasahon holongmu dohot asini rohami tu adopammu manangiakon bangso nami. Saya sima roham Tuhan, saya urupi akan manguluh kami, pajongjong hasitonga di tonga-tonga ni negara nami. Asamalua torop akan marsitaonon, akan pugos, akan somar diha-diha, molo jongjong hasitonga di tonga-tonga ni bangsa nami. Saya urupi Tuhan, laho pasohoton, akan nama mokusu, manguhal hamoraon merlubi-lubi turudina gabesiga alam
sega lingkungan jala martaba akan tergusur alayala asin roham boy Jepang akan adengga di bangsa nami itu akati kinaro pasu-pasu nang huriam HKBP laho manguduti ulaon mission papatarhon harajaum di tengah-tengah ni masyarakat mulai siana kana posom sahat ro disudi akka ruas ni huriam marsada sadabi asa gabi panidangyon na mangulu na pajupang siana ditikion Tuhan hutangi ako kami akka ruas ni huriam na marulang tahun di bagasa mingguon ulang tahun hadirion dohot akka perkawinan saya pasu-pasu na sida jala loas na sida madai na tonggi sian ho di bagasan ngulu sigano pari jala saya urupi na sida maka monakko nakaparsorion jala patu palas ni roha di tengah-tengahnya ke keluarga na sida be utangnya ako kami Tuhan waing Tuhan akka ruas ni huriam na di bagasan persahiton na sedang mengalami pemulihan dia ka bagas na sida be amang utajulu siahan boru hobbing si hobbing boru pasaribu utasoit inang Julian Daniel Tobing dulu 1000 nyonya Sinaga boru taban nyonya Sitorus boru tabun amang hutagalung saya pertordina sida lehon hasa baru di sudi keluarga laho manguduti aka pangubation asiroham Tuhan utangnya ko kami nang nyonya Tampu Bolon boru samosir na di rumah sakit so ni nang amang manulang narawat jalan saya pargugui na sida marnida asini roham di tengah-tengah ni persahiton na sida jalau balga do asini roham sian hamalumoni sendiri agap pemasihol hamid hamalumoni alai balgama holong do asini roham menjadi di nasida utang kami nang amang sibolo namang pakpahan situa panggabean situa purba nyonya pajetan boru stopul nyonya hutabara boru siregar nyonya Sitorus boru sirait situa RT Panggabean songoni nang nyonya situa Hasinaga boru siburian na mengalami pemulihan di bagas nasida tutangamu mana sida Tuhan jala loas nasida di bagasan lasni roha makirim di Hamaluman nang keluarga si Solhot di bagasan Hasabaron lah mengarawat nasida soalnya manang keruasin luar menaso hagawara kami natong di bagasan parsahiton di tangamu mana sida Tuhan marpak kirimon namangulu do hami di tonga-tonga ni hutaon di kotaon jala huilala hami do kaparsorion ya kana poso bulung nami kana poso bulung ni huriam tangga kono nami do nasida ganup saya loa sommu di nasida aka jodoh na denggan na masih holongan na masih tusan asaboi lam martabar rumah tangga na hasil di tengah-tengah ni huriaman jala marhite rumah tangga na sidabe boy patar pabona surat ni Kristus do nanggulu na sidabe na kana sudah potan siulau dope na masih hol dia kaulau ni saya tugu-tugu Tuhan tulau na dengan tongos akan datuk mangurupi nasida madapat akaulau nahobar tulau maniroham pasu-pasu na kana memeti akada dana di persikolan nabi asagabe anak namar habisuhon ni di tengah-tengah ni zaman na maol nuaeng waktu sihami alai patardo di todim natuk laho mangaramoti sudi akka pinop parnamibi atong sahat tutangamu mangulu nami Tuhan molo tung Jepang hamaolo di hami saya papos rohanami rap dohot hami jala molo Jepang keberhasilan di hami saya pengot hami narap dohot hami asa dinamaol manang namora digagal manang berhasil ho rap dohot hami asa patar hami si ihuton ho alani Tuhan Yesus Kristus si pangului. Amen.
pasahat ma peliata tu debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni silehon saluhut silehon lehon na dinggan dohot na sauli basa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehom itu hami pelean nami tu ho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asaho parhasya kami peleanon pati buluh na rajaon mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohan ami marhiti-hiti todim asalam mutadda hami godang nisi lehon-lehon mitu hami asalam girgir hami madok mauliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami jala debata nami hamuliaon dohot puji-pujian madihoro di saleleng ni leleng na. Nunga di tahun hona porsuk use mudarmu humokop hami perdosa asa Tuhan ngoluan hami. Disuruh hodo sisean memarita hona uli tu barita na uli tu Portibion. Alani do bahelas rohanami nuaeng ay nunga sahat tu hami barita na uli gabi jumolo hami Jepangan mertibakon akabangso na asing. Saile hon matod di perbadia tu hami asa mangului hami diajar dohot po dan nasian hatami. Say tabay mahaporseon nami jala lokangi rohanami sian Portibion asa jolmana badia jala nai baru hami di parbagahodo oloanmu pangiduan nami asi maroham doh dia kasih pilih bigu doh parugamona asing akan hudul di hahulomoni say das rohana sida asa doh nasida marpungu di huriami. Sungguh lima rohani halak Kristen suruh mana sida mamaritaho barita nauli asa tahu sira dohot palito nasida di Portibion. Say pasu-pasu maka badan sending dohot akka na paturehoni. Say suruh maka pangulan na burju tu sigotilon na labasi. Asa di papungu nasida na tahu tu harajaomu. Saya ramau ti jala pasu-pasu makan na posom na pararaton harajaonmu di tonga-tonga ni si pilibegu dohot parugamona asing. Lehot tu nasida gogo bengek ni roha haporseaon dohot pamopomon ni roha asa pirto di nasida manaon-naon paimahon akanaolo pangoluon. Say lehon apul-apul tu akka pangulan naung loja apu si mailu-ilu siam matana say marparbue bahin ulaon nasida asa marulupulup nasida mamujiho. Say ramoti ma akka huria naung pinapungumi idukna rodi ruasna. Sai pa saut masude ruas ni huriamon gabe surat ni Kristus na budi jahana torop marhite ngolu dohot parangan nasida sigano pari alanong mian toddi porbadia di bagasan sude ruas mon. Pada umasian ruas ni huriamon pangalileon manang pangarupaon ni parjahat. Sayunang loas tarabat hararat ni barita nauli. Say pade mak maka musunami. Saya rahon mahala na disadok tanoon asaria rotu huriam. Sian utara rodi dangsina, sian habicaran rodi hasudutan. Asadomu hami sada huria nabadia namar hatopoton Tuhan Yesus Kristus ido raja doh Tuhan. Bahen hasangapon ni debata ama saleleng ni lelengna. Amen. Alia manami na di Banua Gijang say pinarbadi amagwaramu. Say ro maharajaonmu. Say saut malomo ni roham di Banutongon sonda di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan nomor dosa tu hami. Unak kami tu gihotu pangunjunan palua mahami sian pangago.
Jalo ma pasu-pasu sian debata asa tahu ho gabe surat ni Kristus. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma buhina tuho jala dipasaurhon madamena tu todim.